Мин олоҕум олус соторутааҥҥа диэри 30 мегабайтан турар этэ. Онтон билигин күннээҕи олоҕум 30 гигабайтан аһары барар буолла. Миэхэ информация аһыраска наадыйарын тэҥэ буолла, миэхэ эрэ буолбата барыбытыгар оннук буолла. Информация үчүгэйдик көстөр буоллун диэн ретина дисплейдаах ордорор буоллубут. Информация үчүгэйдик истиэм этэ диэн Beats наушнигынан кулгаахпытын бүөлэнэрэ ордордубут. Биһиэхэ билии кутулла турар экрантан билии кутулла турар таһырдьа маҕаһыыҥҥа уочаракка туран сарсыардааҥы күнүскү киэһэҥ аһыыр остуолун үрдүгэр олорон аһыыр аспытын уонна информацияны аһыы олоробут. Спокойной ночи малышины баҕардахпытына оҕолорбутугар күнүс көрдөрөр буоллубут. 100 000 төлүү төрөппүт оҕотугар үөрэннин диэн, ол оннугар 30 000-лаах үчүгэй планшетофон ылара быдан туһалаах. Оҕо бэйэтэ биллин тугу билэн баҕарарын, оҕо бэйэтэ толкуйдаатын дьоҥҥо мин туох туһаны биэрэбиний диэн. Төрөппүт оҕоҕо үтүөнү инвестируйдуур обществоттан хайҕанар, ол эрэн хайаан да 100 000 төлөөн биир сыллаах икки семестр программатын төлүүрэ күлүүлээх. Оҕоҕо үөрэх наада, оҕоҕо билии наада, онтун билиин барыта баар экраҥҥа, билиин баар планшетка, билиин баар телефоҥҥа, билии баар дисплейга. Ол университет аудиторияларыгар билии баар этэ эһиги саҕаны. Билигин биһиэхэ уларыйыы буолла. Бу бүтэһик 5 сыл иһигэр духовнай революция буолла. Саха санаатын уонна олоҕун интернетка киллэрэр буолла. Саҕаттан көннөрөр реформа буолуон наада. Уонна ол реформаны биһиги оҥороппут. Биһиги диэн мин бэйэм көлүөнэбин этэбин. Өбүгэлэр өс-хоһоонноругар бар, сахаттан ааҕа саха ыалын оһоҕун буруотун тахсарын көрөн бу ыал биһини аарбытын ордуктук олороллоро буолуо диэн толкуйдара сымыйа буолла. Ол эбэтэр аттынааҕы олорор ыаллар WhatsApp-ка бары биир группаҕа баар буоллулар. Аһыыр аһылыктарын хаарска түһэрэн олор буола сосед дьон. Билигин убайдарбыт, эдьиийдэрбит, куттанар учууталларбыт, куратордарбыт, политиктарбыт бары бэйэлэрин тустарынан кэпсиир буолулар өрөбүлэ суох. Мин киһини илэ көрсүөм иннинэ кинини билэбин Инстаграмтан, Контактан, Фейсбуктан, тоҕо диэтэр кини бэйэтэ баҕарар, миигин билэр буолунар диэн. Кини бэйэтэ баҕарар, мин туспунан дьон ааҕа сырыттын диэн. Хас биирдиибит бэйэ-бэйэбитигэр олус да майгынныыр буолан биэрдибит. Армияҕа сулууспалыы сырыт, колонияҕа срокка атаара сырыт, Москваҕа аан дойду хайа да муннугар сырыт. Бары дисплей иһигэр баар буоллубут уонна баранаар кэпсэтэн, уонна кэпсээн тахсар буоллубут. Биһиги кэпсэтэр баҕабыт таһынан саайа сылдьар. Орто Халымаҕа кустуу да сырыт. Ыалдьаҥҥын балыыһаҕа да сыт. Гастроллуу айаҥҥа да сылдьаҥҥын. Биһиги онтон кэпсэтэрбит төрүт кыччаан биэрбэт эбит. Сымыйа ити сахабыт түмсүүтэ суох дииллэрэ. Түмсэргэ дьэ үөрэнэн саҕалаатыбыт хас биирдиибит бэрткэ. Кимиэхэ саҕаланна бу бириэмэ эдэр сааһыгар, кимиэхэ орто, кимиэхэ кырдьар сааһыгар. Түмсүүбүтүн биһиги бэйэбит оҥоробут, күн ахсын экраҥҥа, күн да киирдэҕинэ биһиги кэпсэтэ сылдьабыт. Биһиги наһаа өр алаастарынан олордубут. Биһиги наһаа өр кэм устата кэпсэппэккэ олорбуппут. Онтон билигин атын. Биһиги кэпсэтэр буоллубут. Биһиги кэпсэтэргэ үөрэнэн бардыбыт. Биһиги наһаа өр бу маннык кэм кэлэрин кэтэһэ сылдьыбыппыт. Биһиги билигин эдэрдэртэн лидердары кэтэһэбит. Биһиги өйдөнөн харахпытын арыйан эрэбит үгүс өрүккэ. Билиҥҥи ыччат бэйэтин баҕарбытын толкуйдуур кыахтанна. Урукку биир халыып курдук биир киһи курдук буолбат буоллубут. Саха ыччата аан дойдуга таҕыстаҕына саха буолар диэн тугун өйдөөн толкуйдаан барда. Туох миигин киэргэтэр эбитий? Саханы сахата киэргэтэр эбит. Саханы сахата киэргэтэр эбит. Саҥарар былаас.